Ауыл адвокаттары. Мостай Кәрим. Яза көнө. Боронғо Римдә, Капитолий түбәһендәге һарайҙа дәрәжәле мәжлестәр, йәғни сенат ултырыштары һәм халыҡ йыйылыштары уҙғарыла торған булған. Һуғыш һәм килешеү тураһындағы бәхәстәр, ил алдында ғәйеп эш ҡылған енәйәтселәрҙе хөкөм итеү, ил абруйын күтәргән батырҙарҙы данлау ошонда үткәрелгән. Былар инде, билдәле, заманалар төпкөлөнә, хәтер монарына батып ҡалған. Ә ҡолоштоң хәҙер ҙә үҙенең атаҡлы бер урыны бар. Ауылдың тап уртаһында, пожар каланчаһы муйынын һуҙып торған иң ҡалҡыу майҙанда таҡта түбәле сход йорто ҡуҡырайып ултыра. Ул әле революцияға тиклем үк мир көсө менән оҙон ике буй бүрәнәнән һалынған. Дин, әхирәт хәлдәре тураһында әңгәмә ике мәхәлләнең ике мәсетендә барһа, донъя мәшәҡәттәре тураһындағы бәхәстәр ошонда ҡайнай, көн ҡайғыһы менән ошонда өҙөшәләр. Хәҙер уны клуб тип йөрөтәләр. Тығыҙлабыраҡ тултырһаң, 100-дән ашыу кеше һыя. Көтөүсе яллауҙан алып, староста һайлауға тиклем иң мөһим мәсьәләләр ошонда хәл ителгән, әле лә шулай. Ҡояш байыу менән клуб тирәһендә халыҡ ҡайнаша башланы. Бығаса өйҙән сыҡмаған ҡатын-ҡыҙ, ҡарт-ҡоро ла күренгеләй. Бала-саға иһә емгә ябырылған ваҡ балыҡ шикелле мыжғып тора. Уларҙы әленән-әле ҡыуып ебәрәләр, тегеләр оторо ишәйеп тағы ябырыла. Шәмгә ут алыуға бында йыйылыш башланасаҡ. Рәис Кәшфулла, башын эйеп, халыҡ алдына килеп баҫасаҡ. Әле көндөҙ үк «Эңер төшөүгә клубҡа, эңер төшөүгә клубҡа йыйылышҡа» тип ҡысҡыра-ҡысҡыра ике һыбайлы малай бөтә ауылды урап сыҡты. Тәүлек эсендә Кәшфулла мажаралары тураһындағы хәбәр Аҡ Яҡупҡа ла барып етте. Түкмәй-сәсмәй генә түгел, өҫтәп-өҫтәп еткерҙеләр. Имеш, ул көпә-көндөҙ «Ләйәҡл иҫерек» көйө ауылды бер итеп ҡысҡырып йырлап йөрөгән. Осраған бер бисәгә тотоп бәйләнгән, етмәһә ҡайтып, ауырлы ҡатынын туҡмаған. Ундағы етәкселәр яман асыуланды. Баш һалмай былай ҙа асыуға тейә ине. Бөгөн үк ҡыуырға, тип әмер бирҙе иң өлкәндән түбәнерәге. Һүҙ үткерлеге түгел, бәғер ҡатылығы кәрәклектән, вәкил итеп ҡолошҡа бер күрә-ҡарау уҫал кешене ебәрҙеләр. Йырлау ғына түгел, минең алда бейеп торор, тип уйланы вәкил юлда, кырандасына ҡырын ятып килгәндә. Ярата ине ул тоҙло боросло ҡырҡыу ашты. Бал майҙарың бер ситтә торһон. Клуб ишеге асылыу менән халыҡ эскә бәреп инде. Сәхнә һымаҡ ҡалҡыулыҡта ҡыҙыл сепрәк ябылған өҫтәл тора. Өҫтәл өҫтөндә 7 лампа яна. Клубтың арғы өлөшөн уртағараҡ эленгән 10 лампа яҡтырта. Халыҡ гөж көлә. Уны тыйыусы, тынысландырыусы юҡ. Элек булһа, Кәшфулла көр тауыш менән әйтер ине. Тынлыҡ! Тәртип, иптәштәр! Оҙон ҡуңыслы, бейек үксәле һары хром итек, гәлифе салбар, бик күп аҡ төймә теҙелгән утырма яғалы ҡара күлдәк кейгән буйсан ғына кеше өҫтәл янына менеп баҫты. Йөҙө аҡһыл, мөләйем, сәсе сем-ҡара. Күҙҙәренең төҫөн белеү ҡыйын, алмашынып тора. Ҡарашы сәйер, буш, гүйә уның күҙҙәре күргән нәмәне үҙҙәренә эскә ҡабул итмәй. Ул өндәшмәй байтаҡ баҫып торҙо. Ҡолоштар һүҙ әйтеп туҡтатмаһаң, тыйыла алмай шаулай бирә. Шундай йүгәнһеҙ халыҡ. Теге кеше уң ҡулын яй ғына алға һондо. Халыҡ әллә күрмәне, әллә аңламаны, һаман гөж килде. Беренсе рәттә оҙон эскәмйәлә ултырған Кәшфулла сыҙаманы. Аяҡ үрә баҫып артҡа боролдо. «Тәртип, иптәштәр!» тине, тауышын артыҡ күтәрмәй генә. Халыҡ шым булды. Ул саҡта ла әлеге ят кеше һүҙ башларға ашыҡманы. Ул гүйә бар ихтыярын егеп көс туплай ине.
Туплап бөткәс, күкрәгенән гөрһөлдәтеп сыҡҡан көслө тауыш ҡапыл клубты дер һелкетте. Был, иптәштәр, ғәҙәттәге йыйылыш түгел. Рәйес тә, сәркәтип тә һайлап тормайбыҙ. Мин власть вәкиле. Икеһе лә үҙем. Фамилиям Ҡылысбаев. Иҫкәртеп ҡуям. Исемем есемемә туры килә. Көн тәртибе берәү генә. Рәйесте урынынан төшөрөү. Ул шартларҙай булып ҡысҡырып ебәрҙе. Алдараҡ ултырғандар тертләп китте. Позор! Хурлыҡ! Ниндәй көнгә ҡалдығыҙ? Ауылығыҙ менән муйындан тиреҫкә баттығыҙ. Рәйесегеҙ кем булып сыҡты? Эшлекһеҙ, эскесе, боҙоҡ, уйнашсы бер бәндә булып сыҡты. Позор! Бөгөн үк эшенән ҡыуырға. Фирҡә яғын тегендә. Ул һуҡ бармағын һауаға төрттө. Тегендә, юғарыла ҡарарбыҙ, в конце концов. Тауышы ла, әйткән һүҙҙәре лә йыйылышты бер юлы шаңҡытты. Быны һиҙеп, вәкил саҡ ҡына тыныс яһаны. Тимәк, ул маҡсатына өлгәште. Шулай ҙа арала берәү тиҙ үк һушына килде. Туҡта әле һин, кем? Вәкил Ҡылысбаев! Тип урынынан ырғып торҙо һәр йыйылышта гел үҙенекен һөйләй торған партизан Шәрғиә. Партизанда йөрөгәне өсөн түгел, ә дыуамал ҡылыҡтары арҡаһында шулай атайҙар уны. Мәктәп мейестәрен яғып, йыйыштырып йөрөүсе был тол ҡатындың теле лә әсе. Вәкил Ҡылысбаев, ҡылысыңды бик һелтәмәйерәк тор әле. Кемде һөйләйһең һин? Беҙҙә ундай рәйес юҡ. Ниндәйе бар тағы? Тип екеренде вәкил. Һеҙҙә улар икәүме ни? Беҙ белгәне берәү. Ана минең алда ултыра. Тор әле, Зөлҡарнәйев, бында мен. Ауылдаштарың ҡаршыһына килеп баҫ. Күрһендәр. Оятың булмаһа, күҙҙәренә ҡарап ултыр. Бына ошонда. Ул ике ултырғыстың береһенә күрһәтте. Кәшфулла ипләнеберәк ултырҙы ла тәүәккәлләп урынынан торҙо. Ҙур, олпат кәүҙәһе өсөн уңайһыҙланғандай бөршәйеп ҡалды. Дошман алдында уның бер ҡасан да ебегәне юҡ ине. Бына хәҙер килеп үҙ кешеләре ҡаршыһында ҡаушаны. Йәһәтерәк! Тип ашыҡтырҙы уны вәкил. Сәхнәгә менеп ултырғас, Кәшфулла тыныслана төштө. Күҙ алдында уның бергә-бергә көн иткән, донъя ҡыуған ауылдаштары. Ситтәр юҡ. Күрә тороп, уларҙың берәүһен дә рәнйеткәне булманы. Хеҙмәт буйынса, әлбиттә, төрлөсә тура килә. Ләкин бит уның өсөн генә ҡыуышып йәшәлмәй. Клубта ҡараңғы, кешеләрҙең йөҙө асыҡ күренмәй. Улар әле дауыл йығып киткән арыш төҫлө бөгөлөп төшкән. Ҡылысбаев ҡуптарған дауыл шулай бөктө. Ошо кешеләр бер саҡ, баш күтәреп, шашынып, уны уттан алып, һыуға һалырҙармы икән ни? Етмәһә, башта сәсрәп Шәрғиә килеп сыҡты. Халыҡ уның һүҙен тиҫкәрегә алып, һанға һуҡмаҫҡа күнеккән. Партизан Шәрғиә бөгөлмәне лә, һығылманы ла, сағыу тауыш менән вәкилдән былай ҡысҡырып ебәрҙе. Һин, Ҡылысбаев, тәүҙә әйткән һүҙеңде кире ҡайтарып ал. Бөтә ил алдында беҙҙең рәйесте рисуай ҡылдың, беҙҙе рисуай ҡылдың. Ҡайтарып ал һүҙеңде. Минме? Һүҙемдеме? Һин кем? Һин бузатер, янъялсы. Мин янъялсы булһам, һин ғәйбәтсеһең. Ул үҙенең түңәрәк осаһын лып иттереп эскәмйәгә һалды. Ҡатын саманан ашыу ҡыҙып киткәс, клубтағылар борсолоп ултырған ерҙәрендә ҡуҙғалышып ҡуйҙылар. Улай ҙа һәр боҙоҡлоғона айырым-айырым туҡталайыҡ. Вәкилдең тауышы түбәнәйә төштө. Эскесеме? Эскесе. Эскесе түгел ул. Эсһә бер-ике сынаяҡ эскәндер инде шунда. Тип төҙәтте артҡы рәттән бер тоноҡ тауыш. Тимәк, бығаса йәшереп эскән. Тәү тапҡыр эскәндә кеше бер стакандан ары эсә алмай. Артығынан йә сәсәй, йә уҡшый. Уныһын ғына беләбеҙ. Эскесе. Быныһы бер. Урамда сырҡылдыҡтарын сығарып, бисәләр ҡыуып йөрөгәнме? Йөрөгән. Быныһы икеме? Ике. Әстәғәфирулла. Төп-төп бушты һөйләй бит был әҙәм.
Кәшфулла ла бисә баҫтырып йөрөһөн имеш. Ҡалған тағы. Үләм, валлаһи! Тип үҙ аңлатмаһын бирҙе бер шаталаҡ килен. Ниңә? Һин уның артынан эйәреп йөрөнөңмө ни? Бәлки сырҡылдатҡандыр ҙа? Был тауыш артҡы уң мөйөштән килде. Сырҡылдатҡандары Кәшфулла түгел, бирешмәне әлеге ҡатын. Ара-тирә көлөп ебәреүселәр ҙә булды. Дөйөм ҡаушау кәмей бирҙе. Ләкин Ҡылысбаев бер ҡарыш та артҡа сигенмәне. Әҙәм өйөрөнөң ҡысҡырып ҡотон алыу ысулын ул ныҡ үҙләштергәйне. Рәт-рәт булып ултырған кешеләрҙе күрмәҫ күҙҙәре менән оҙаҡ итеп байҡап сыҡты. Тағы ла шомло тынлыҡ урынлашты. Туптан атҡан шикелле, гөрҫ-гөрҫ килеп, Ҡылысбаев тауышы тағы гөрһөлдәне. Ә ҡатынын, ауырлы ҡатынын уның кем туҡмаған? Мин барып туҡмағанмы ни? Гәлифе кеҫәһенән ул ҡағыҙ киҫәге сығарҙы. Бына бында бөтәһе лә яҙылған. Документ. Документ һүҙе кешеләрҙе тағы ла һағайтты. Ҡолоштар яҙма әмерҙән, яҙма саҡырыуҙан, яҙма ғәйепләүҙән үлеп ҡурҡалар. Ошо документ тигән нәмә Кәшфулла тураһында уларҙың үҙҙәренә ҡарағанда ла күберәкте белә кеүек тойолдо. Уйын эш түгел ул документ. Тап шул саҡта Ҡорбанғәле тауыш бирҙе. Һин, вәкил, белмәгәнеңде һөйләмә. Зөлҡарнәев иптәште беҙ... Ҡалайыраҡ законса ебәрҙе адвокат. Зөлҡарнәев иптәште беҙ тыумыштан алып беләбеҙ. Ҡыҙыл армеецта ҡан ҡойоп йөрөнө, уныһы ла илгә мәғлүм. Арабыҙҙа иң аңлы, ғәҙел, инсафлы булғаны өсөн беҙ уны ошо урынға ултырттыҡ. Һин бында ҡыҫылып йөрөмә, йәме? Демократический централизмдың нимә икәнен беләһеңме, Наҙан? Белмәйем, белмәгәс һөйләмәйем дә. Һин дә белмәгәнеңде һөйләмә. Мин юғары власть вәкиле. Ҡыҫылырға хаҡым бар. Хаҡың барҙыр ҙа, буйың ҡыҫҡараҡ. Ҡорбанғәленең буй тикшереүенән кемдер пырхылдап көлөп ебәрҙе. Эйе, буйың етмәй. Уны һин ҡуймаған, һин ҡағылмала. Яҙыҡтары өсөн язаһын үҙебеҙ бирербеҙ. Сәпәкәй итегеҙ, йәмәғәт. 2-3 урында ҡул сабып ҡуйҙылар. Иң алғы эскәмйәлә 2 ҡулы менән таяғына таянып, башын эйеп ултырған балыҡсы Насир ҡарт, ауылдың иң өлкән кешеһе, ғәҙәте буйынса рәискә мөрәжәғәт итте. Кәшфулла, мин дә бер кәлимә һүҙ әйтәйемсе. Кәшфулла уңайһыҙланып китте. Ҡылысбаев өндәшмәне. Аптырарһың был халыҡтың томаналығына. Аҡты ҡаранан айырмай. Юҡ рәйестең шәүләһенә өндәшә, тип уйланы. Һинән һорайым бит, Кәшфулла. Әйт, олатай, әйт, тип ҡысҡырыштылар. Аҡһаҡалды тыңлайыҡ, тип шаулаштылар. Насир Аҡһаҡал шаҡтай егәрлелек менән урынынан торҙо. Сәхнәгә арты менән баҫып, йыйылышҡа йөҙ төбәне. Уландар, ҡәрендәштәр, йәмәғәт, беҙ баянан бирле хаҡ менән нахаҡты бергә бутап, әрепләшеп ултырабыҙ түгелме? Нимәһе хаҡ? Кәшфулланың эсеп иҫереүе хаҡмы? Үҙ күҙҙәрем менән күрҙем. Хаҡ. Һөйлә, олатай, һөйлә, тип ҡеүәт бирҙе вәкил. Ҡарап икән, бер эскән имеш. Был фани донъяла кем эсмәй ҙә, кем ҡоҫмай. Хатта йорт турғайы ла эсә. Ошондай тәүәккәл һүҙҙәрҙе Аҡ Яҡуп баҙарында ҡомған сүмесен уңышлы ғына һатҡас, йылына бер тапҡыр 5 тинлек эсеп, 50 тинлек иҫерә торған ҡалайсы Ғилметдин ҡысҡырҙы. Эсмәгәс тә, ашамағас та, житиәме ни ул? Һин ғужға ни житиә инде? Төрттөрөп һөйләмә. Әммә төрттөрөүсегә ҡалайсы риза ине. Ул кемдән кәм? Аҡһаҡалдың һүҙен бүлдерҙе мәғәнәһеҙ. Насир ҡарт ашыҡманы. Халыҡ тыныслана төштө. Кәшфулланың эсеп иҫереүе хаҡ, тип ҡабатланы ул. Һин, Кәшфулла, үҙеңә лә, беҙҙең йөҙгә лә, Сауит йөҙөнә лә оят килтерҙең. Саф исемеңә тап төшөрҙөң. Ошо хаҡмы?
Хаҡ, тип яуапланылар йыйылыштағылар. Ҡалғандары нахаҡ, тип ҡырт киҫте Аҡһаҡал. Быныһына иманым камил. Бәндә хатанан хали түгел. Ҙур хата эшләне рәйесебеҙ. Шуның өсөн шелтәһен алырға тейеш. Выжданы ла язаһыҙ ҡалдырмаҫ үҙен. Вәләкин ул юлдан яҙған кеше түгел. Нисек ул шелтә генә? Подумаешь, выждан язаһы. Беҙ уны урынынан алып ташларға тейешбеҙ. Шундай күрһәтмә бар юғарынан. Ул һуҡ бармағын йәнә күккә сөйҙө. Һин, кем? Хәнйәрбаев? Ҡарт таяғын туҡылдатып ҡуйҙы. Ҡылысбаев, тип төҙәттеләр. Эйе, Ҡылысбаев. Алып ҡына ташларға ул һиңә мискә бөкөһө түгел. Мискә бөкөһөн алмаштырғанда ла тәүҙә яңыһын, яҡшырағын юнырға кәрәк. Шөкөр, әлегә беҙ рәйесебеҙ беҙҙән бирешмәнек. Әйтер һүҙем шул ине. Әүәл заман булһа, Аҡһаҡалдан һуң бәхәс осланыр ине. Хәҙер замандар үҙгәрҙе. Кешеләрҙең яҡшыға ла, яманға ла телдәре ныҡ асылды. Тартҡылаш баҫыла бирһә лә, тынып уҡ бөтмәне. Һин, олатай, тиҫкәре яҡҡа ҡайырмайһыңмы икән? Бер ҡарағанда, юғарыға ҡолаҡ һалмаҫҡа беҙҙең сарабыҙ бармы икән? Икенсе ҡарағанда, йыйнауыбыҙ бергә, Дукаметты һанға һанамай, закон алдында хилафлыҡ ҡылмайбыҙмы икән? Был һорауҙарҙы ике йөҙлө Хәнйәр ҡушаматлы Мәсет ҡарты Искәндәр яуҙырҙы. Уның һүҙҙәренә ҡолаҡ һалыусы булманы. Баяғы Шәрғиә тағы ырғып торҙо. Ир-ат, ниңә беҙ бер Кәшфулланы ғына тикшерәбеҙ әле? Кем уны ләйәҡл килгәнсе эсергән? Шул да яуап бирһен. Ана мөйөштә шымып ултыра үҙе. Һиҙгер Мөхтәсим йыйылышта үҙе тураһында һүҙ сығырын самалағайны, йәғни ғөмөн иткәйне. Шуға күрә, ошаҡ-фәлән була ҡалһа, кире ҡағырға, аңлатма бирергә тип килде. Бер ҙә юҡҡа төлкө тимәйҙәр. Ни маҡсаттан уны ауыл буйлап мәсхәрәгә төшөрөп йөрөттөргән, шуны ла әйтһен, тип талап итте Ҡорбанғәле. Уның эргәһендә ултырған Нурислам хәҙергә бәхәскә инмәй. Ул үҙенең һүҙен хәл иткес бәрелешкә һаҡлай. Быныһы еле генә, дауылы алда булыр, тип көтә. Дауыл әле һиҙелмәй. Бында беҙ бер кешене генә тикшерәбеҙ. Мәсьәләне ситкә бормағыҙ. Вәкил ҡаршы төштө. Ниңә? Ул алдын-артын белмәҫкә 4 аяҡлы хайуанмы ни? Хайуан да үләндең ағыулыһын ашамай. Ҡылысбаевтың үҙенә ҡалһа, был дәлил көслө ине. Ләкин ул кешеләрҙе ышандырып бөтөрмәне. Бер нисә ерҙән тотош ҡысҡырҙылар. Мөхтәй ҙә яуап бирһен. Сихырлағандыр ул. Ағыу ҡушып эсергәндер. Ниткән эш был? Һыйла ла, аҙаҡтан яуап та бир, имеш. Душа мера. Ҡунағын тыйырға ул не имеет права, тип үҙенекен туҡыны ҡалайсы Ғилметдин. Һөймәгәнгә һөйкәлмәйҙәр, кәнишнә. Каждый эштә шулай ул, тип ҡысҡырҙы Танау Нәжип. Йәнәһе, үҙенең әүәлгерәк мажаларын аҡламаҡсы итте. Яҙған ризыҡтан кем баш тартһын? Йыйылыштарҙа ләм-мим өндәшмәй ултыра торған ағас аяҡ Хәлфетдин был юлы телгә килде. Әллә нисә йыл күкрәгендә йөрөп, йоҡлап бөткән асыуы уянды. Был эшкә һин танауыңды тыҡма, ҡыҫылып ҡына ҡалмаҫ, өҙөлөп сығыр, тип иҫкәртте ул. Шаталаҡтарға был етә ҡалды. Төрлө яҡтан өҫтәмәләр яуҙы. Донъя күргән танау, бирешмәҫ әле. Ҡолоштоң күрке бит ул. Ҡолоштоҡо ғынамы? Тирә-яҡҡа даны сыҡҡан танау. Өф итеп кенә торорлоҡ. Өф, өф, өф. Ләсит һатмағыҙ әле. Мөхтәй әйтһен. Мөхтәй яуап бирһен. Мөхтәсим аяҡ үрә баҫты. Тик мөйөштән сыҡманы. Бирәм яуап, ниңә бирмәҫкә? Ауылға фаш итеп йөрөүҙә минең ҡатнашым юҡ, йәмәғәт. Кәшфулла шулай мәс булып ҡалғас, мин уны ат егеп, ипләп кенә өйөнә илтеп ҡуйырға ҡушҡайным. Минең әлеге сабый аҡыллы ҡәйнешем Ишти ҡайҙандыр ҡул арбаһы табып,
Йәнәһе, итселәргә оҡшатып, шулай уйнап йыуанған икән. Бының өсөн мин уны ныҡ ороштом. Төлкөнөң тауышында хатта көйөнөс һиҙелеп ҡалды. Быныһы шулай булды, эсереү йәһәтенән. Мин уны ҡыҫтап та ҡараманым. Ҡунағым менән табында ултырғанда, һорап алып, үҙе эсте. Шулай булдымы? Ҡылысбаев быға ышанып та бөтмәне. Зөлҡарнәевкә боролдо. Теге ниндәйҙер ҡарарға килеп, тынысланып ултыра ине. Үҙең һорап эстеңме? Шулай булды, үҙем һорап эстем. Вәкилдең инде һыуына башлаған эсенә йылы инеп китте. Күкрәп торған күкрәк тауышы яңынан көсөнә инде. Бына хәҙер һүҙҙе һиңә бирәбеҙ, Кәшфулла Ғариф улы Зөлҡарнәев, тине ул аҫтыртын мыҫҡыллап. Нимә тип аҡланмаҡсы булаһың? Ҡалай итеп тәүбә килтермәксеһең? Тыңлап ҡарайыҡ әле. Ниңәлер ул бер аҙым артҡа сигенеп ҡуйҙы. Сәхнә алдына хәҙер бүтән кеше сыға тимәксе иттеме? Кәшфулла шул өҫтәл артында көйө тыныс ҡына тура баҫты. Баҫҡан еренән ситкә ҡуҙғалманы. Аҡланмайым да, тәүбә лә итмәйем, тине, ғәҙәтенсә һәр һүҙенә баҫым яһап. Бынан ары мин нисек итеп һеҙҙең йөҙөгөҙгә ҡарайым да, нисек итеп совет власының бынау мөһөрөн йөрөтәйем. Ул ап-аҡ сепрәккә төрөлгән түңәрәк мөһөр менән 4 мөйөшлө оҙонса штемпелде брезент портфеленән алып өҫтәлгә ҡуйҙы. Ашыҡмай ғына сепрәкте һүтте. Портфелен өҫтәл аҫтына тыҡты. Бына икеһе лә, мөһөр ҙә, штемпель дә иҫән-аман. Ҡабул итеп алығыҙ, мин был хеҙмәттән китәм. Быныһы сознательно, тип хупланы Ҡылысбаев. Ни эшләптер, мөһөр менән штемпелде төрөп кеҫәһенә һалырға ашыҡманы. Өсөнсө рәттә ултырған Нурислам шул саҡ ике генә һикереп сәхнәгә менеп баҫты. Иң элек мөһөр менән штемпелде эләктереп салбар кеҫәһенә тыҡты. Халыҡ ах итергә лә өлгөрмәне. Ниндәй баш-баштаҡлык был? Ниндәй тәкәбберлек? Мөһөр менән алдым-бирҙем уйнарға Зөлҡарнәевкә кем хоҡуҡ биргән? Ни хаҡы бар, понимаешь? Уның ҡалын ирендәренән төкөрөктәр сәсрәне. Понимаешты ул биҙәү өсөн ысҡындырҙы. Абруйың, авторитетың ҡайҙа һинең? Ниңә серәкәй тешләгәнгә лә разбуй ҡысҡыраһың? Ҡан ҡойған ҡыҙыл армеецмы һин? Әллә бер... Әйтмәйем инде уныһын. Юғиһә әллә хәтерең ҡалдымы, Ҡылтымбай? Ниндәй ғәлиәнептәре барин булған был? Теләһә килә, теләмәһә китә. Беҙҙең баш аша атламаҡсы булаһыңмы? Барып сыҡмаҫ. Һин үҙең һорап ултырманың бар таңлап. Үҙ белдегең менән генә китә алалмаҫһың. Юҡ, Зөлҡарнәев иптәш, һинән башҡа беҙ бар әле бында. Беҙ! Ул халыҡҡа ҡарап, ике ҡулын берсә болғаны. Ҡылысбаев уны бүлдерергә тырышып ҡараны. Алдар юлынан тайпылманы. Беҙ бармы, йәмәғәт? Бар, бар! Тип ҡысҡырҙылар. Шулай булғас, вәкил иптәш, мәсьәләне һин дә, турһайған Кәшфулла ла хәл итә алмай. Уны беҙ хәл итергә обязан. Быға саҡлы рәйесебеҙ үҙебеҙгә ярарлыҡ инеме? Ярарлыҡ ине. Һәйбәт тә ине. Улайһа, ҡаҡҡылайыҡ, һуҡҡылайыҡ та кире урынына ултыртайыҡ. Ризамы? Риза, риза. Урынында ҡалһын. Нурислам оторо ирәйеп китте. Вәкил Ҡылысбаев, һиңә төбәп шуны әйтәм. Волос менән дә, власть менән дә өркөтмә беҙҙе. Беҙ үҙебеҙгә үҙебеҙ власть. Волосҡа ла юлды беләбеҙ, байтаҡ тапағанбыҙ. Түрә ҡараһында таныйбыҙ, һине генә башлап күрәбеҙ. Туҡтағыҙ әле, иптәштәр. Ҡылысбаев ҡулын юғарыға һондо. Йыйылыш түгел был. Черт знает, нимә был. Үҙеңсе башта уҡ был йыйылыш түгел тинең. Вәкилдең хәтеренә төшөрҙө Нурислам. Ҡылысбаев үҙ-үҙенә ныҡ ышанған ҡуҡырҙар затынан булһа ла, аңһыҙ уҡ түгел ине. Тай тибеп, тау емерә алмай. 2-3 шикле элементтан башҡа ауылдаштары ныҡ тора. Йыйылыш йүгәнһеҙ, дилбегәһеҙ бара. Шуны ла әйтергә кәрәк.
Ул замандарҙа йыйылыштарҙа һөйләү өсөн, ораторҙарҙы тәғәйенләп, тәҡдимдәр индереү өсөн, тауыштар әҙерләп, кемгә нимә әйтергә тейешлекте алдан билдәләп ҡуйыу йолаға инмәгәйне. Кешеләрҙең эсендәге тышында ине. Шуның арҡаһында ялпы бер кешенең генә төпһөҙ әмеренә буйһонманы. Ҡылысбаевҡа волосҡа ҡайтҡас, иҫәп биреү өсөн нимәлер эшләргә кәрәк ине. Ул бит, бына, киләм дә фашлайым да алып ташлайым, 5 минут еткән, тип уйлағайны. Баҡһаң, эштәр бүтәнсәрәк китеп барҙы. Иң законлы сара тауышҡа ҡуйыу. Уның һөҙөмтәһенә волос етәкселәре лә бәйләнә алмай. Әйткәндәрең аңлашылды. Бар урыныңа ултыр, тине Нурисламға. Зөлҡарнәев, һин дә ултыр. Ә мөһөрҙө урынына ҡуй, берәү ҙә теймәҫ. Нурислам кеҫәһенән алып, мөһөр менән штемпелде аҡ сепрәк өҫтөнә ҡуйҙы. Сәхнәнән төшкәс, ул эскәмйәгә ултырманы. Мейескә барып һөйәлде. Белмәҫһең, алыш әллә бөткән, әллә юҡ, әҙер торорға кәрәк. Һөйләшеү бер нәмә, иптәштәр, документ икенсе нәмә. Миңә документ кәрәк. Вәкил йомғаҡлау яһап ҡараны. Документ һүҙе был юлы баяғы шикелле үк ҡурҡыныс яңғыраманы. Ҡолоштарҙың ошо ваҡыт эсендә ҡыйыулығы арта төшкәйне. Ҡайҙан алабыҙ уны беҙ һиңә? — тине кемдер. Алмайһығыҙ. Ҡылысбаев тауышын ныҡ баҫты. Һөйләшкәндәрҙе тауышҡа ҡуйып, законлаштырабыҙ. Иң тәүҙә Зөлҡарнәевте эшенән алырға тигән тәҡдим булды. Шуны тауышҡа ҡуям. Клубтағылар тағы ҡысҡырыша башланы. Ундай тәҡдим булманы. Ишетмәнек. Кем әйтте уны? Мин, тине вәкил. Һин беҙҙең ауылдыҡы түгел. Уны һин һайламаған. Йәмәғәт, Ҡылысбаев иптәш, бер яҡтан беҙҙең волос кешеһе, икенсе яҡтан вәкил булып килгән оло түрә. Һүҙен аяҡ аҫтына һалмайыҡ, тип йомағайланды мәсет ҡарты Искәндәр. Тәҡдимен ҡабул итәйек. Әйҙә, уныңса булһын. Ҡул күтәр. Беренсе тәҡдимде тауышҡа ҡуям. Ҡылысбаев сәхнә алдына уҡ килеп баҫты. Тоноҡ күҙҙәре менән йыйылышты, икенсе тапҡыр байҡап сыҡты. Был юлы арттағыларҙы ла ярайһы шәйләне. Кем дә кем Кәшфулла Зөлҡарнәевте рәйеслектән төшөрөргә ти, шулар ҡул күтәрә. Ҡыйыуыраҡ күтәрегеҙ, иптәштәр, ҡыйыуыраҡ. Ҡыйыуҙарҙан 4-5 ҡул күтәрелде. Кем дә кем Кәшфулла Зөлҡарнәевте урынында ҡалдырырға ти, хәҙер шулар ҡул күтәрә. Ҡулдар дәррәү күтәрелде. Инде кем дә кем аптырап ҡалған, шулар ҡул күтәрһен. Битараф тимәксе итте ахырыһы. Аптырап ҡалғандар бармы? Ҡул күтәреүсе булманы. Әммә ҡайҙандыр тауыш килде. Мин аптырап ҡалдым. Йәйге ҡыҫҡа төндөң татлы йоҡоларын ҡалдырып, ни эшләп беҙ бында юҡты бушҡа бушатып ултырҙыҡ һуң әле? Харап икән, берәүҙәр эшем эйәһе булып киткән. Күреүебеҙсә, иптәштәр, күпселек Зөлҡарнәевте яҡлап ҡалды. Шулай итеп протокол яҙабыҙ. Ҡарағыҙ уны, был ҡылығығыҙ үкенескә булмаһын, тип янап йомғаҡ яһаны вәкил. Йыйылыш ябыҡ, таралышығыҙ. Халыҡ геү килеп еңел күтәрелмәне. Яй ҡуҙғалды. Үҙ һүҙҙәрен һүҙ итһәләр ҙә, кешеләр күңелендә ниндәйҙер ауырлыҡ, ғәм ҡалды. Ал мөһөрөңдө, тине Ҡылысбаев, Кәшфуллаға ҡарамай ғына. Бынан ары миңә тарыма, тарыһаң арыма. Бүтәнсә уға тарырға тура килмәне. Ҡылысбаевты эштәрҙе юлға һалып, донъя төҙәтергә бүтән яҡҡа ебәрҙеләр. Шуның арҡаһында Зөлҡарнәевтең фирҡә яғын тегендә юғарыла ҡараманылар. Ауылда был ваҡиғаның шауҡымы үҙ яйы менән баҫылды. Бара торғас, бөтөнләй хәтерҙән сыҡты. Ҡолоштарҙың яман нәмәгә хәтер һай уларҙың. Яҡшыһына урын етһә, шул яраған. Хатта иң холоҡһоҙ, уҫал бисәләр ҙә һылтауы килеп сыҡҡан саҡтарҙан файҙаланып,
рәискә ошо йәһәттән битәр һүҙе әйтмәнеләр. Ләкин Кәшфулланың үҙ ғүмеренә етте был оят, был әрнеү. Инде олоғайып бөткәс, төн урталарында иҫенә төшөп, йөрәген сәнсеү ала ине. Иткә майға, эсәк бауырға. Ҡул арбаһында һушһыҙ ятҡан сағында ишетте ул ошо һүҙҙәрҙе. Ишетте, тик мәғәнәһен генә аңламаны. Аңлаһа ла һис ни үҙгәрмәҫ ине. Йоҡоһоҙ оҙон төндәрҙә Кәшфулла Ҡылысбаевтың ҡылығы, юғарынан бирелгән әмер тураһында ҡайта-ҡайта уйланы. Уйлап, уның уйының осона сыға алмай йөҙәне. Мин бит уҫал ниәт менән енәйәт эшләмәнем. Үҙемдең йүләрлегем, дошмандың мәкерлеге арҡаһында бәләгә тарыным. Ҡылысбаев менән беҙ бер синыф вәкилдәре, бер партия ағзалары, ябай ғына әйткәндә, бер иман кешеләре. Бәләнән, хурлыҡтан ҡотолор өсөн ул беренсе булып ярҙам ҡулын һуҙырға тейеш ине. Тикшереп, төпсөнөп, дөрөҫтө бинахаҡтан үҙе айырырға тейеш ине. Ул бер һелтәүҙә йыға һуғып, иҙеп ташларға килгән. Ә бына Муса мулла, үҙ имандашы Ҡотлояр мәзинде хаталыҡ менән шундай яфаға төшһә, ил алдына баҫтырып язалар инеме? Язаламаҫ ине. Сөнки Ҡотлоярҙың ихлас хеҙмәтен, талымһыҙ тормошон, көн күрмешен белә, баһалай. Ҡотлояр мәхәлләгә лә, мулланың үҙенә лә кәрәк. Ә мин кәрәкмәйемме ни? Уйланы ла, юғарынан гел янау ишетеп, яза көтөп йәшәй торғас, сетерекле уйҙарынан ваз кисте. Бәлки, замана шуны талап иткәндер, ятты ла ярлыҡама, үҙеңдекен дә яҡлама, тип аҡларға тырышты ул Ҡылысбаевты һәм уның өҫтөнән әмер йөрөткән кешеләрҙе. Улай тиһәң, замана нимә һуң ул? Замана кешеләр, замана беҙ, беҙҙең йөҙ замана йөҙө, киреһенсә түгел. Кәшфулла күңеленең төпкө ҡатламында бына ошондай фекерҙәр ҡуҙғалып ҡуйҙы. Хөкөм көнөндә, дөрөҫөрәге хөкөм төнөндә күрһәтелгән мәрхәмәт өсөн халыҡ алдына сығып, бер ҡасан да рәхмәт әйтмәне, тартынды. Сөнки ул мәрхәмәт рәхмәткә генә һыйырлыҡ түгел ине. Уның өсөн көндән көнгә, айҙан айға, йылдан йылға, ғүмер баҡый хаҡ түләргә кәрәк ине. Кәшфулла шундай ҡарарға килде һәм ҡарарын боҙманы. Тоғро, ғәҙел хеҙмәт итте. Кешеләрҙең гонаһһыҙ хаталарын да, ваҡ йоҙоҡтарын да йомоп ҡалманы. Тейешле хөкөм сығарҙы. Әммә былар өсөн генә йән ҡыйнаманы, яҙмыштарын имгәтмәне.